Yo siempre creí que el amor era un refugio invencible. Un lugar donde las mentiras del mundo se disipan como humo. Hasta que Miguel Ángel me miró a los ojos esa noche en la playa del Pinar. Y su beso no solo me salvó, sino que me condenó a una guerra que ni siquiera sabía que estaba librando. Aquel beso, simple y valiente, fue el detonante de una traición que me dejó sangrando en silencio, cuestionando si el coraje de amar valía el precio de perderlo todo. Me llamo Cristian. Y en Castellón de la Plana. Una ciudad que huele a mar y a azahar en primavera. Crecí creyendo que el mundo era un tablero de ajedrez donde yo siempre sería un peón. Tenía 28 años cuando todo empezó. Trabajando en un taller mecánico cerca del puerto. Con las manos siempre manchadas de grasa y el corazón latiendo al ritmo de motores que rugían como bestias domesticadas. Mi vida era predecible, mañanas de café solo en la barra del bar de la esquina. Tardes sudando bajo capós abiertos. Y noches solitarias en un piso compartido con un roommate que nunca preguntaba por qué volvía a casa con los ojos enrojecidos. No era infeliz. Solo vacío. Como si alguien hubiera tallado un hueco en mi pecho y lo hubiera cubierto con una costra de rutina. La falta de algo real me carcomía, anhelaba un toque que no fuera accidental. Una mirada que no se desviara por vergüenza. Entonces apareció Miguel Ángel. Lo conocí en una de esas fiestas improvisadas que surgen en las Ramblas del Grau, donde la cerveza fluye como el río Mijares y la gente baila al borde del olvido. Él era el tipo de hombre que hace que el sol parezca más brillante, alto. Con la piel bronceada por horas en la playa como socorrista. Ojos verdes que cortaban como el vidrio del Mediterráneo. Y una sonrisa que prometía secretos sin pedir nada a cambio. Tenía 32. Casado en papeles con una mujer que vivía en Valencia por trabajo. Pero eso era solo una fachada. Un escudo contra una familia que aún rezaba el rosario los domingos en la Catedral de la Seu. Miguel era el hijo mayor. El que cargaba con el peso de las expectativas, sé hombre. Miguel. No nos avergüences. Su matrimonio era un contrato vacío. Un billete para mantener la paz en casa de sus padres en el barrio del Raval. Donde las paredes olían a guiso de conejo y a silencio opresivo. Nuestro primer beso no fue romántico como en las películas, fue crudo. Desesperado. Estábamos sentados en la arena fría de la playa del Pinar. El mar susurrando amenazas contra las rocas. Y él me confesó su secreto con la voz temblorosa: Cristian. No puedo seguir fingiendo. Cada día que paso con ella es como ahogarme en mi propia tumba. Yo lo miré. El corazón martilleándome contra las costillas. Y en lugar de palabras, le di mis labios. Fue un choque de sal y sudor. Sus manos en mi nuca como anclas. Mi cuerpo respondiendo con una urgencia que me avergonzaba y liberaba al mismo tiempo. Aquel beso inició todo, un viaje de amor nacido de un momento sencillo y valiente. Robado a la noche que nos envolvía como un cómplice. Desde entonces, nos veíamos en rincones olvidados de Castellón, el faro abandonado en la costa. Los bancos del parque Ribalta al atardecer. O mi taller después de cerrar. Donde el olor a aceite se mezclaba con el de su colonia barata. Pero el amor en las sombras no es amor puro, es una herida que supura. Al principio. Era embriagador, sus mensajes a medianoche. Ven. Necesito sentirte. Y yo corría como un ladrón hacia su piso en el centro. Donde nos devorábamos en silencio para no despertar a los vecinos. Hablábamos de futuro en susurros. De mudarnos a Barcelona. De un mundo donde no tuviéramos que escondernos detrás de puertas cerradas. Él me prometía: pronto lo diré todo. Cristian. Por nosotros. Yo le creía.
porque en sus brazos. El vacío de mi pecho se llenaba de algo feroz. Algo que me hacía sentir vivo por primera vez. Sin embargo, la realidad de Castellón nos alcanzaba como olas traicioneras. Su familia era un muro de piedra, el padre. Un exmarino con manos callosas y opiniones afiladas como anzuelos. Que repetía en las comidas dominicales, los maricones son una plaga de Dios. Miguel. No manches nuestro nombre. La madre. Con su delantal manchado y ojos de cordero sacrificado. Asentía en silencio. Rezando por el alma de su hijo perdido. ¿Y su esposa? Elena. Era el pegamento que lo ataba, una mujer dulce pero ciega. Que ignoraba los silencios de Miguel porque prefería la ilusión de un hogar a la verdad de un vacío. Él me lo contaba todo en la cama. Con la cabeza en mi pecho. Su aliento caliente contra mi piel, no puedo herirla. Christian. Ella no se lo merece. Yo tragaba la bilis. Asintiendo. Porque amarlo significaba compartir su carga. Aunque me estuviera rompiendo por dentro. Las grietas empezaron a aparecer sutiles. Como fisuras en el asfalto después de una tormenta. Una noche. En el Festival de las Fiestas de la Magdalena. Nos cruzamos con su hermano menor. Un chaval de 20 años con la lengua suelta por el vino. Miguel se tensó al verme. Apartando la mano que había rozado mi cintura. Y fingió una risa torpe. Christian es un cliente del taller. Nada más. Yo sonreí. Pero por dentro se abrió una herida. ¿Era yo solo un secreto sucio? Los días siguientes. Sus llamadas se espaciaron, excusas de trabajo. De familia enferma. Es temporal. Me decían los mensajes. Pero cada silencio era un puñetazo al estómago. Empecé a notarlo en mí mismo, el espejo del baño me devolvía un rostro demacrado. Ojeras como moretones. Y en el taller. Mis manos temblaban al apretar tornillos. Imaginando que era su cuello el que estrujaba por la rabia contenida. La presión se acumulaba como humedad en las paredes de una casa vieja. Él llegaba a mis brazos exhausto. Oliendo a culpa y a perfume de mujer. Y yo lo acogía sin preguntas. ¿Por qué el amor? ¿En Castellón? Es un arte de supervivencia. Una vez. Después de una cena familiar donde su padre lo había acorralado con preguntas sobre por qué no tienes hijos aún. Miguel lloró en mi hombro, me miran como si fuera una mancha en la sábana familiar. ¿Qué haré si lo saben? Yo lo mecí como a un niño. Susurrando promesas que no podía cumplir, lo superaremos juntos. Pero en el fondo. Sabía que estaba mintiendo. Mi propia familia. Humilde y distante en el extrarradio. No era mejor, mi madre. Viuda desde que yo era crío. Me había dicho una vez. Borracha de tinto, hijo. El amor de verdad es con una mujer que te dé nietos. Lo otro es pecado. Y el pecado te come vivo. Nunca se lo conté, el silencio era mi armadura. Pero también mi cárcel. Las humillaciones menores se volvían rituales. En el bar del puerto. Donde los pescadores contaban chistes sucios sobre maricas que se ahogan en su propia salsa. Miguel se sentaba a mi lado pero no me tocaba. No me miraba de frente. Una vez. Un compañero del taller. Un tipo fornido llamado Paco. Me clavó la mirada después de verme salir con Miguel. Ese es tú, amigo. Cuidado. Christian. Que en esta ciudad. Los vicios se pagan caros. Reí. Pero esa noche vomité en el baño. El ácido subiendo como la marea.
¿Y Miguel? Él se disculpaba con besos robados. Pero cada disculpa era una cadena más. Por favor. Aguanta un poco más. Suplicaba. Y yo aguantaba. Porque dejarlo ir significaría admitir que mi valentía inicial había sido una ilusión. El amor se convertía en un veneno dulce, me hacía fuerte en sus brazos. Pero me dejaba débil en la soledad. Cuestionando si valía la pena ser el amante invisible en una ciudad que fingía tolerancia pero escupía veneno. La dote de sufrimiento se hinchaba como una tormenta sobre el Peñíscola. Yo empecé a beber más en el taller. Una cerveza a media mañana para ahogar el eco de sus ausencias. Mis amigos. Los pocos que tenía. Notaban el cambio, estás flaco. Christian. ¿Qué te pasa? Mentía con sonrisas, trabajo. Ya sabes. Pero por dentro. La rabia fermentaba. Una noche. Lo esperé en el faro hasta el amanecer. El viento azotándome la cara como bofetadas. Y cuando llegó con el rastro de una cena familiar en la ropa. Exploté en silencio, lo besé con furia. Mordiendo su labio hasta que sangró. Y él solo murmuró, lo siento. Amor. Mi madre está enferma. No pude. ¿Enferma? ¿Otra vez? El ciclo era predecible, crisis familiar. Distancia. Reconciliación en la cama. Yo sacrificaba mi orgullo por sus excusas. Imitando su silencio. Porque romperlo significaría rompernos. En Castellón, donde las procesiones de Semana Santa marchan con pasos solemnes y cruces pesadas. Yo cargaba mi propia cruz, el amor como penitencia. El deseo como pecado que se paga en soledad. Y así. La Vica CHAM se convertía en una olla a presión. Sus llamadas se reducían a te echo de menos seguidos de silencios que duraban días. Yo vagaba por el mercado central. Comprando naranjas que olían a infancia perdida. Imaginando una vida donde pudiéramos caminar de la mano por la Rambla Mayor sin miradas de reojo. Pero la realidad era más cruel, una tarde. En el supermercado. Vi a Elena empujando el carrito. Su vientre plano bajo el vestido floreado. Y el odio me subió como bilis. Ella no sabía nada. Y eso la hacía intocable. Una víctima colateral en nuestra guerra invisible. Miguel me juraba lealtad en la oscuridad, la dejaré pronto. Te lo juro por Dios. Pero Dios. ¿En Castellón? Parecía sordo a los rezos de los marginados. El punto de quiebre llegó como un mazazo en la cabeza. Inesperado y demoledor. Era un sábado de finales de verano. El aire cargado de sal y promesas rotas. Habíamos quedado en mi piso. Un agujero con vistas al puerto donde los barcos gemían como almas en pena. Él llegó tarde. Con el rostro pálido y los ojos huidizos. Y antes de que pudiera besarme. Soltó las palabras que me destrozaron, Christian. Mi familia lo sabe. Mi hermano me vio anoche. En el coche contigo. Me obligaron a confesar todo. El mundo se inclinó, sentí el suelo abrirse bajo mis pies. Un abismo negro que me succionaba. ¿Qué has hecho? Balbuceé. La voz ronca como grava. Él se derrumbó en el sofá. Las manos temblando, les dije que fue un error. Un desliz. Que tú. Que eras solo un amigo confundido. Que lo superaría con terapia. ¿Con Elena? El dolor fue instantáneo. Un cuchillo helado hundiéndose en el pecho. No era solo la traición, era la facilidad con la que me borró.
Como si nuestro beso valiente hubiera sido una mancha en su camisa impecable. Me quedé mirándolo. Las lágrimas quemándome los ojos. Pero no caí. En cambio, una frialdad me invadió. Un entumecimiento que era peor que el llanto. Un error. Repetí. La palabra sabiendo a él. Él intentó tocarme. Suplicando, por favor. Entiéndelo. Mi padre. Me desheredaría. Mi madre se moriría de vergüenza. Yo me aparté. El cuerpo pesado como plomo. Y en ese silencio, el amor se hizo cenizas. No grité, no rompí nada. Solo me senté en el suelo, con la espalda contra la pared. Y dejé que el vacío me consumiera. Horas después, cuando se fue arrastrando su culpa como una sombra, yo seguía allí. Inmóvil. El corazón latiendo en un ritmo sordo. Preguntándome si alguna vez había sido real. Aquella noche, Castellón se convirtió en un laberinto de ecos. Salí a caminar por el puerto. Las luces de los barcos parpadeando como ojos acusadores. Y el mar me devolvió mi reflejo fracturado en sus olas. El secreto no solo se había roto, había sido pisoteado. Convertido en munición para su supervivencia. Llamadas de amigos comunes llegaron como puñaladas. Oye. Cristian. ¿Es verdad lo que dicen? ¿Que Miguel te usó? Colgaba. El teléfono ardiendo en mi mano. Y la humillación se extendía como aceite derramado. En el taller. Paco me miró con lástima. Hombre. Todos lo sabíamos. Eres demasiado blando para este mundo. Me tragué la rabia. Trabajando hasta que las manos sangraban de tanto apretar herramientas. Pero por dentro, el entumecimiento se convertía en una furia helada. Días después. El punto de no retorno. Miguel me buscó en el parque Ribalta. Bajo los plátanos que susurraban conspiraciones. Tenemos que hablar. Dijo. La voz quebrada. Yo lo enfrenté. El sol de mediodía quemándome la piel como un hierro al rojo. No hay nada que decir. Me convertiste en tu vergüenza. Él negó con la cabeza. Lágrimas surcando su rostro curtido, no es eso. Mi familia me obliga a ir a un retiro religioso en Teruel. Dicen que es para curarme. Elena está destrozada, quiere el divorcio. Pero solo si admito que fue un pecado pasajero. Su confesión fue el catalizador, vi en sus ojos el abismo que yo había evitado. El precio de su cobardía. Entonces ve. Le dije. La voz firme por primera vez en meses. Ve y cárgate tu cruz. Yo no seré tu alivio secreto nunca más. El clímax no fue un estallido de gritos en la plaza pública, fue un susurro que cortó como una navaja. Me acerqué a él. Lo besé una última vez no con pasión, sino con piedad. Y le dije lo que nunca había pronunciado, te amé con todo lo que soy. Miguel. Pero tú solo me amaste a medias. Y eso no es amor, es egoísmo disfrazado de miedo. Sus ojos se abrieron. El impacto como un rayo. Y por un segundo. Vi el hombre valiente que había besado en la playa. Pero era tarde. Me di la vuelta y caminé. Dejando atrás el parque. La ciudad. El peso de sus cadenas. No miré atrás, el corazón me dolía como un músculo desgarrado. Pero en ese rechazo. Encontré una libertad cruda. Sangrienta.
Los días posteriores fueron un purgatorio lento. Miguel desapareció en ese retiro. Y los rumores corrieron por Castellón como el viento del levante: el hijo del marino es maricón. ¡Qué vergüenza! Su familia lo aisló. Su padre lo despojó de todo menos del nombre. Y Elena se fue a Valencia con una maleta de ilusiones rotas. Él volvió cambiado. Demacrado. Buscándome en el taller con ojos suplicantes: Cristian. Por favor. Perdí todo por mentir. Y ahora veo que eras lo único real. Pero yo ya no era el mismo, el entumecimiento se había transformado en una armadura. Vive con tu onda. Miguel. Le dije. Cerrando la puerta del taller. Yo estoy aprendiendo a vivir sin la tuya. La curación no fue un milagro, fue un goteo de pequeñas victorias. Dejé el piso compartido y me mudé a un estudio cerca de la playa del Pinar, donde el mar me recordaba que las olas rompen pero siempre regresan. Empecé a hablar con un terapeuta en el centro LGTB de Valencia. Trenes semanales que me sacaban de la asfixia de Castellón. Allí, entre desconocidos, confesé mi rabia, mi amor herido. Y por primera vez, las palabras no dolieron al salir. Mis amigos del taller, los de verdad, me respaldaron sin preguntas: una cerveza compartida en el Grau. Un estamos contigo, que valía más que promesas rotas. Miguel pagó su precio en soledad. Lo vi una vez. Meses después. En la procesión de la Virgen del Lledó, flaco. Con la mirada perdida. Rezando mecánicamente mientras su familia lo vigilaba como a un preso. No se acercó, quizás el remordimiento era su cadena eterna. Elena lo dejó. Y el divorcio fue un escándalo susurrado en los mercados. Él intentó contactarme. Cartas que quemé sin leer. Pero el silencio era mi respuesta final. No lo odié, lo compadecí. Porque su valentía inicial se había ahogado en el miedo. Y ahora nadaba en un mar de arrepentimientos. Hoy. Camino por la playa donde todo empezó. El sol de Castellón calentándome la piel sin quemar. He conocido a alguien nuevo. Un profesor de arte con manos suaves y ojos que no huyen. Pero no lo apuro, el amor ahora es un fuego que enciendo yo mismo. Miro el horizonte. Donde el mar besa el cielo sin vergüenza. Y me pregunto, ¿valió la pena el beso que inició todo? Sí. Porque en sus cenizas encontré mi voz. Y en esta ciudad de procesiones y secretos, yo soy el que ya no se esconde. En las semanas que siguieron a aquel beso en la playa del Pinar, el mundo se tiñó de un dorado efímero. Como el atardecer sobre las torres del Grau. Miguel y yo nos movíamos como sombras enamoradas. Robando momentos en los intersticios de la vida cotidiana de Castellón. Él llegaba a mi taller justo cuando el sol se hundía en el mar. Su uniforme de socorrista aún húmedo de sal. Y yo dejaba las llaves inglesas para perderme en sus brazos entre estanterías de repuestos oxidados. Eres mi salvavidas. Me murmuraba al oído. Su aliento cálido contra mi cuello. Y yo creía cada palabra. Porque en esos instantes, el peso de su matrimonio falso se disipaba como niebla matutina. Pero la ilusión era frágil. Como las conchas que se quiebran bajo las botas en la arena. Su familia empezaba a presionar, llamadas de su madre a medianoche. Hijo. Elena pregunta por ti, no la hagas sufrir. Y él colgaba con el rostro crispado. Culpándome en silencio por existir. Yo lo calmaba con caricias. Trazando mapas invisibles en su espalda con mis dedos. Pero el resentimiento se filtraba como aceite en agua. Una noche,
Después de una discusión con su padre por teléfono, voces elevadas que oí a través del altavoz. «Sé hombre de una puta vez. Miguel». Él se volvió hacia mí con ojos enrojecidos. «Si no fuera por ti, todo sería normal». Las palabras colgaban en el aire como humo tóxico. Y aunque se disculpó al instante, enterrando la cabeza en mi pecho, el daño estaba hecho. Me quedé despierto hasta el alba, mirando el techo agrietado, preguntándome si nuestro amor era un bálsamo o un veneno lento. La ciudad misma conspiraba contra nosotros. Castellón, con su fachada de puerto bullicioso y fiestas eternas, albergaba un conservadurismo subterráneo, arraigado en las procesiones donde los pasos marciales aplastan cualquier desviación. En el bar del taller, los chistes sobre los de la acera de enfrente eran moneda corriente. Y yo aprendí a reír para no delatarme. Miguel evitaba esos lugares conmigo, prefería los paseos nocturnos por el río seco, donde el cauce vacío nos permitía hablar sin testigos. Mi padre me mataría si supiera, confesaba. Y yo asentía, tragando la amargura. Mi propia madre, en sus visitas esporádicas desde el pueblo, me pinchaba con preguntas inocentes. «Cristian, ¿cuándo traerás a una chica a casa? ¿No querrás quedarte solo?» Mentía con facilidad creciente. «Pronto, mamá». Mientras por dentro el secreto me carcomía como termitas en madera vieja. Los momentos de intimidad se volvían rituales precarios. Una tarde de lluvia torrencial, nos refugiamos en su coche aparcado en las afueras, cerca del polígono industrial, donde el golpeteo del agua en el techo ahogaba nuestros gemidos. Sus manos exploraban mi cuerpo con urgencia, como si cada toque pudiera compensar las ausencias. Y yo me entregaba, dejando que el placer borrara la culpa. Pero después, en el silencio posterior, él se vestía rápido. Mirando el reloj, «Elena me espera en casa». Yo lo veía irse. El coche perdiéndose en la cortina de lluvia. Y el vacío regresaba, más hondo. Empecé a notar cambios en mí, insomnio que me dejaba con los ojos hundidos. Un apetito errático que me adelgazaba las mejillas. En el espejo del baño, mi reflejo parecía un extraño. Un hombre dividido entre el deseo y la degradación. La de Nen se intensificaba con incidentes menores que se acumulaban como deudas. Una vez, en el mercado de la Plaza de la Paz, nos topamos con un vecino de su familia. Un viejo con bigote encerado que lo saludó efusivamente. «Miguel. ¿Qué tal la mujercita?» Él se sonrojó, balbuceando una respuesta. Y me presentó como un compañero de la playa. El desprecio en su tono me dolió más que un latigazo. Caminé solo el resto del día, pateando guijarros en la acera, la rabia bullendo bajo la piel. Esa noche, cuando me buscó, lo confronté. «Soy solo un compañero ahora». Él se arrodilló, literalmente, en mi piso, suplicando: «No. Amor. Eres todo. Pero tengo miedo». Lo perdoné. Porque el perdón era mi moneda de cambio por sus besos. Pero cada concesión me erosionaba un poco más. Y entonces, las fisuras se convirtieron en grietas. Su esposa, Elena, empezó a sospechar, mensajes que él borraba a toda prisa. Noches en que volvía con el olor de mi colonia en la camisa. «Debo decírselo», me dijo una vez. Pero al día siguiente, retractado: «No puedo destruirla». Yo, en mi silencio,
Me convertía en cómplice de su parálisis. La ciudad nos vigilaba, un amigo común. En una cena improvisada en la taberna del puerto. Soltó un comentario ambiguo: Miguel. Te veo raro últimamente. ¿Problemas en el paraíso? La mesa se llenó de risas nerviosas. Y yo bebí hasta el olvido. El vino tinto sabiendo a sangre. La presión culminó en una cena familiar que él me describió al detalle. Como un penitente confesando pecados. Sentado a la mesa de roble en la casa del Raval. Con el aroma de paella valenciana flotando. Su padre lo interrogó: ¿por qué no avanzas con Elena? ¿Estás metido en algo turbio? Miguel mintió. La voz temblorosa. Y salió de allí con el estómago revuelto. Vino a mí directamente. Rompiendo en sollozos: me siento como un traidor. Christian. A ellos. A ti. A mí mismo. Lo abracé. Pero por primera vez. Mis brazos se sintieron pesados. Como si cargaran no solo su dolor, sino el mío propio. En esa noche, mientras dormía a mi lado, yo velé su sueño. Trazando las líneas de su rostro con los ojos. Memorizando lo que pronto perdería. Porque sabía, en lo profundo del pecho, que el dique estaba a punto de romperse. El otoño llegó a Castellón con vientos que arrastraban hojas secas por la Rambla Mayor. Como si la ciudad misma exhalara sus secretos. Miguel y yo nos hundíamos en una rutina de amantes clandestinos. Cada encuentro un bálsamo temporal contra la corrosión de la realidad. Nos veíamos en el faro de Peñíscola. A 1 hora de coche. Donde el mar rugía indiferente y las dunas nos ocultaban como cómplices. Allí. Bajo la luz menguante. Él se desnudaba no solo del cuerpo, sino del alma. Christian. Sueño con una vida donde pueda gritar que te amo desde el balcón de la catedral. Yo lo besaba para sellar esas promesas. Pero el sabor era amargo. Teñido de duda. La familia de Miguel se convertía en un espectro omnipresente. Su madre, con su devoción mariana, lo bombardeaba con rosarios y consejos velados: hijo. El diablo tienta con placeres falsos. Agárrate a lo santo. Él me lo contaba en la cama. Riendo para no llorar. Pero yo veía cómo esas palabras lo minaban. Como ácido en metal. Su padre era peor, un hombre de pocas palabras pero puños pesados. Que una vez, en una discusión por dinero, le espetó: si no enderezas tu vida, no eres mi hijo. Miguel llegó a mi puerta esa noche con un moratón en el brazo, oculto bajo la manga. Y juró: no durará. Pronto lo dejaré todo. Pero las semanas pasaban. Y las excusas se multiplicaban: Elena está sensible. No es el momento. Mi propia vida se deshilachaba en los bordes. En el taller. Los errores se acumulaban: tornillos mal puestos. Facturas olvidadas. Y Paco, mi jefe, me recriminaba: despierta. Chaval. Pareces un fantasma. La soledad me atacaba en oleadas, noches en que el piso vacío resonaba con el eco de sus ausencias. Y yo me servía un vaso de whisky para ahogar el anhelo. Empecé a evitar los lugares comunes. El bar del Grau donde antes reíamos. Por miedo a que alguien notara cómo mis ojos lo buscaban en cada sombra. La ciudad. Con su mezcla de modernidad y tradición, los yates en el puerto junto a las peñas falleras. Me parecía una jaula dorada. Donde el amor queer era tolerado en teoría pero perseguido en práctica.
Un incidente trivial precipitó la tormenta. Durante las fiestas de la Magdalena, el bullicio de tambores y castillos de fuegos artificiales nos envolvió en una falsa euforia. Bailamos en la Plaza Mayor. Cuerpos pegados en la multitud. Pero un flash de un teléfono nos congeló. Era su primo. Borracho y curioso. Que al día siguiente mandó la foto a la familia. Mira quién se divierte. Miguel lo negó todo, solo amigos. Pero el veneno se inyectó. Su padre lo citó en casa. Y la bronca fue épica, voces que traspasaron las paredes. Platos estrellados. Él me llamó desde el baño. Susurrando, me van a matar. Cristian. Ocúltame. Lo escondí en mi piso por una noche. Pero al amanecer, se fue arrastrando, prometiendo romper con Elena esa misma semana. No lo hizo. En cambio, la distancia creció como maleza. Sus mensajes se volvieron fríos, estoy ocupado con el trabajo. Yo lo confrontaba en llamadas tensas, ¿qué pasa? ¿Miguel? ¿Ya te cansaste? Él lloraba al otro lado, no es eso. Es el miedo. Mi hermano dice que si sigo, me echarán de la familia. El ciclo de súplicas y reconciliaciones me agotaba, cada vez que cedía. Perdía un pedazo de dignidad. Una noche, solo en la playa, tiré una piedra al mar y grité, maldito seas por hacerme esto. El eco me devolvió la pregunta, ¿por qué seguía aguantando? La gota que colmó el vaso fue una traición sutil pero devastadora. Elena descubrió un mensaje mío en su teléfono, un te amo inocente. Y en lugar de confrontarlo, él la calmó con mentiras, es un error. Un amigo equivocado. Me lo contó como si fuera un triunfo, la convencí de que era nada. Pero para mí, fue el fin del principio. Me senté en el borde de la cama. El corazón latiendo como un tambor de guerra. Y por primera vez, vi la verdad, yo era el problema desechable. El secreto que se barre bajo la alfombra para mantener la fachada. El entumecimiento llegó entonces. Un velo gris que amortiguaba el dolor. Preparándome para la ruptura inevitable. El día que todo se derrumbó fue un martes gris. Con nubes bajas sobre el castillo de la lonja que parecían presagiar el diluvio. Yo estaba en el taller, ajustando el carburador de un viejo Seat, cuando mi teléfono vibró con un número desconocido. Era el hermano de Miguel. Javier. La voz empapada de veneno, Cristian. ¿Verdad? Sé lo que haces con mi hermano. Mantente lejos. O te arrepentirás. En esta familia, los como tú no duran. Colgué. Las manos temblando tanto que dejé caer la herramienta. El clan metálico resonando como un veredicto. El secreto había salido a la luz. No con un estruendo, sino con un susurro traidor. Miguel llegó esa tarde. El rostro ceniciento. Como si hubiera visto un fantasma en el espejo. Lo saben, dijo sin preámbulos, cerrando la puerta del taller con un golpe seco. Javier me lo contó todo. Me vieron en el coche la otra noche, besándonos como idiotas. El aire se espesó, cargado de sal y traición. Yo me quedé inmóvil. El trapo grasiento aún en la mano. Esperando que dijera algo que lo redimiera. En cambio, se hundió en una silla. La cabeza entre las manos, les dije que fue un error. Que estabas obsesionado conmigo. Que te rechacé.
¿Que necesito ayuda para enderezarme? El mundo se fracturó en ese instante. El dolor fue visceral. Un puño apretando el corazón hasta exprimir la última gota de sangre. ¿Un error? ¿Obsesionado? Repetí. La voz un hilo quebrado. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Pero no las sequé, las dejé caer como lluvia sobre el suelo de hormigón. Él levantó la vista. Los ojos suplicantes, Christian. Por favor. Mi padre me pegó. Dijo que si no rompo contigo, me echa de casa. Elena llora todas las noches, quiere terapia de pareja. Sus palabras eran cuchillos. Cada una hundiéndose más hondo. Cortando los lazos que había tejido con tanto cuidado. Me derrumbé contra la pared. Deslizándome hasta el suelo. El frío del cemento filtrándose a través de la ropa. El shock me paralizó, no ira. No gritos. Solo un vacío abismal que succionaba el aire de mis pulmones. Recordé nuestro primer beso. La valentía en sus labios. Y ahora veía la ilusión, yo había sido el catalizador de su crisis. El chivo expiatorio para su cobardía. Sal de aquí. Murmuré finalmente. La voz hueca. Él se acercó. Arrodillándose. Intentando tocarme, lo siento. Amor. Es temporal. Te juro que... Lo empujé. Un gesto débil pero definitivo. No. Vete y vive tu mentira. Yo no soy parte de ella. ¿Se fue? La puerta cerrándose con un clic que sonó a sentencia. Solo en el taller. El silencio me envolvió como una mortaja. Me acurruqué en el suelo. El cuerpo temblando. Y dejé que el llanto viniera en oleadas, sollozos guturales que rasgaban la garganta. Lágrimas que empapaban la camisa. El dolor evolucionó, primero un fuego abrasador. Quemando recuerdos, sus risas en la playa. Sus promesas en la oscuridad. Luego una fractura. Como huesos partiéndose bajo presión. Y finalmente. El entumecimiento. Un desierto frío donde nada importaba. Horas después. Cuando Paco me encontró así. Me ayudó a levantarme sin preguntas. Pero el daño estaba hecho. Había tocado fondo. Y desde allí. Solo se veía oscuridad. Los días siguientes fueron un borrón de supervivencia mecánica. Me arrastraba al trabajo. Las manos automáticas en las piezas. Pero la mente vagaba por laberintos de traición. El teléfono no paraba, mensajes de Miguel, perdóname. Por Dios. Llamadas de Javier amenazando con hacerte la vida imposible. Los ignoraba todos. Apagando el mundo para no desangrarme más. En casa. El espejo me devolvía un cadáver andante, ojos hinchados. Piel pálida. Un fantasma de quien fui. La ciudad me parecía hostil, en el mercado. Oía susurros, ese es el que enredó a Miguel. Y en el puerto. Las gaviotas chillaban como acusaciones. Una noche. Caminé hasta la playa del Pinar. El lugar de nuestro comienzo. Y me senté en la arena húmeda. Las olas lamiendo mis pies como lenguas de remordimiento. El mar no juzgaba. Pero yo sí, me culpaba por haber creído. Por haber amado tan ciegamente. El entumecimiento se profundizó. Un caparazón que me protegía pero también me aislaba. No comía. No dormía, solo existía. Esperando que el tiempo erosionara la herida.
Amigos intentaron acercarse una cerveza ofrecida por un compañero. Pero lo rechazaba, déjame solo. En ese abismo. Toqué la esencia de la traición, no era solo perderlo a él, sino perderme a mí mismo en el proceso. El vacío post-traición se extendió como una niebla densa sobre Castellón, amortiguando los colores de la ciudad hasta dejarlos en tonos sepia. Me movía por los días como un autómata. El taller convirtiéndose en mi celda voluntaria, llegaba al alba, cuando el puerto aún dormía. Y salía al anochecer, con las manos entumecidas por el frío del metal. Paco me cubría las espaldas, murmurando, tómate el tiempo, chaval. Pero el tiempo era el enemigo. Un río que arrastraba recuerdos a la superficie sin piedad. Cada tornillo que apretaba era un intento de recomponer algo roto o mi orgullo. Mi corazón. Pero nada encajaba. Miguel no desapareció del todo, era como una herida que supura. Sus mensajes llegaban a rachas, estoy en el retiro. Pero te pienso cada segundo. Los leía en la oscuridad del piso. El brillo de la pantalla iluminando mi rostro demacrado. Y el impulso de responder me atenazaba la garganta. Una vez. Cedí, déjame en paz. Pero el silencio posterior era peor. Un eco de lo que habíamos sido. Su familia lo había enviado a ese convento en Teruel. Un lugar de paredes blancas y rezos interminables, donde curas con voces suaves prometían exorcizar demonios interiores. Él me lo describió en una carta que deslizó bajo mi puerta, me atan a misas diarias. Me obligan a confesar pecados que no siento. Elena me visita. Pero sus ojos están vacíos. Todo por salvar la cara. La rabia brotaba en momentos inesperados, en el supermercado, viendo parejas heterosexuales tomarse de la mano sin miedo. O en la radio del taller. Una canción de amor que me hacía apagar el equipo de un puñetazo. Me culpaba por todo, por haber iniciado aquel beso. Por haberle dado poder sobre mí. Noches enteras las pasaba en la playa. Sentado en la arena fría. Dejando que el viento me azotara hasta que el cuerpo doliera más que el alma. El entumecimiento se agrietaba, revelando pozos de ira, como podía él. El valiente de la primera noche. ¿Elegir la comodidad sobre mí? Castellón. Consumar indiferente. Parecía burlarse, procesiones donde los penitentes cargaban cruces de madera. Y yo cargaba la mía de carne y hueso. Poco a poco. El caparazón se resquebrajó. Un terapeuta en el centro de Valencia, al que fui en un tren impulsivo, me obligó a nombrar el dolor, dilo. Cristian. No lo guardes. Lágrimas frescas cayeron entonces. No de debilidad, sino de liberación. Me traicionó. Me hizo invisible. Las sesiones semanales se convirtieron en anclas. Palabras que tejían un puente sobre el abismo. Amigos del taller. Al enterarse a medias. Me rodearon, una paella compartida en el grau. Risas forzadas que se volvían genuinas. Eres más fuerte de lo que crees, dijo Paco. Y por primera vez. Lo creí. Miguel volvió del retiro cambiado. Un cascarón de sí mismo. Lo vi en el mercado, comprando naranjas con manos temblorosas. Los ojos hundidos como pozos. No se acercó. Pero su mirada me siguió. Suplicante. Esa noche. Tocó a mi puerta. La voz ronca, necesito verte. Solo una vez. Abrí. No por piedad, sino por necesidad de cierre.
Entró, oliendo a incienso y derrota. Y se derrumbó en el sofá. El retiro fue un infierno. Me obligaron a quemar fotos tuyas. A jurar que eras una tentación del diablo. Mi padre me vigila como a un criminal. Elena habla de separación pero con culpa. Perdí todo. Christian. Y ahora veo que tú eras lo único puro. Sus palabras avivaron las brasas de mi furia. Me quedé de pie. Los puños cerrados. ¿Puro? ¿Y yo qué? Tu error desechable. Él lloró. Un llanto feo y entrecortado. Pero yo no cedí. El build-up al clímax se cocinaba en ese cuarto pequeño. El aire cargado de años de silencios. Dime la verdad. Exigí. Una vez. Solo una. Sin excusas. Él levantó la vista. Roto, te amé. Dios. ¿Cómo te amé? Pero el miedo. Me comió vivo. Esa confesión fue el detonante, el entumecimiento se evaporó, dejando espacio para la verdad cruda. La habitación se llenó de un silencio pesado, roto solo por los sollozos ahogados de Miguel. Él estaba allí. En mi sofá raído. Un hombre quebrado por sus propias cadenas. Y yo. De pie frente a él. Sentía el peso de todos los besos robados. Todas las promesas susurradas en la oscuridad de Castellón. El clímax no explotó en gritos ni en violencia, fue una erupción lenta. Un magma de emociones contenidas que finalmente brotaba. Levántate. Le dije. La voz firme como el ancla de un barco en tormenta. Él obedeció. Tambaleante. Los ojos rojos fijos en los míos. Durante meses. Te di todo. Comencé. Cada palabra un clavo en el ataúd de nuestra historia. Mi silencio cuando tu familia te reclamaba. Mi cuerpo cuando Elena te esperaba en casa. Mi corazón. Jodidamente expuesto. Mientras tú lo pisoteabas por salvar tu piel. Él intentó interrumpir. Christian. Yo. Pero levanté la mano. Cortante. No. Ahora me escuchas. Dije cosas que nunca dije, te amé con una ferocidad que me aterrorizaba. Porque en ti vi un futuro donde no tuviera que esconderme en las sombras de esta ciudad hipócrita. ¿Y tú? Tú me convertiste en tu secreto sucio. En el error que confesaste para que tu padre no te desheredara. Sus hombros se hundieron. Lágrimas surcando surcos en su rostro demacrado. Lo sé. Fui un cobarde. El retiro me mostró eso, horas de rodillas. Rogando perdón por amarte. Y solo sentía vacío. Avancé un paso. Invadiendo su espacio. El calor de su cuerpo recordándome lo que había perdido. ¿Amarme? No era amor si podías borrarme tan fácil. Me sacrificaste en el altar de tu familia. De tu matrimonio vacío. ¿Sabes lo que es tocar fondo por alguien que te ve como una mancha? Mi voz se quebró entonces. Pero no paré, el clímax demandaba catarsis. Te rechazo. Miguel. Rechazo ser tu alivio temporal. Tu válvula de escape. Vete y vive con Elena si eso te salva. O solo. Pero sin mí. Porque yo merezco más que migajas. Él se tambaleó. Como si mis palabras fueran golpes físicos. Y cayó de rodillas otra vez. Agarrando mi camisa, por favor. No. Sin ti soy nada.
El beso en la playa. Fue lo más valiente que he hecho. Y lo arruiné todo. Lo aparté. Gentil pero inexorable. El corazón latiendo con una mezcla de dolor y liberación. Ese beso fue nuestro principio. Pero tú lo convertiste en fin. Adiós, Miguel Ángel. Cerré la puerta tras él. El clic resonando como un punto final. Afuera. Oí sus pasos alejándose por el pasillo. Lentos y derrotados. Y me deslicé al suelo. El cuerpo temblando no de debilidad, sino de empoderamiento crudo. El clímax reverberó en mí durante horas, paseos solitarios por el puerto, donde las luces de los barcos parpadeaban como estrellas caídas. Y por primera vez, respiré sin el peso de su culpa. No fue eufórico, fue catártico. Un desgarro que dejaba espacio para sanar. Castellón. Testigo indiferente. Continuaba su ritmo, risas en las tabernas. Olas rompiendo en la costa. Yo había dicho lo indecible. Rechazado lo que me ataba. Y en ese acto, reclamé mi voz. Los meses posteriores al clímax fueron un tapiz de cicatrices y renacimientos. Tejido con hilos de soledad y resiliencia en el telón de fondo de Castellón. Miguel pagó su deuda en cuotas crueles, el retiro lo había marcado. Pero mi rechazo fue el golpe final. Su familia lo mantuvo cerca. Un pájaro enjaulado. Pero el precio era alto. Elena se fue definitivamente, llevándose los muebles y la ilusión de normalidad. Dejando un divorcio que salpicó los chismes del barrio del Raval, el hijo del marino. Perdido en sus vicios. Su padre lo despojó del trabajo en la playa, reemplazándolo por turnos en un almacén polvoriento. Y las cenas familiares se convirtieron en silencios acusadores, donde su madre rezaba extra por su alma atormentada. Lo vi una vez más. Por casualidad. En la Semana Santa, portando una cruz en la procesión del silencio. El rostro pálido bajo la capucha púrpura. Pasos mecánicos que delataban su vacío interior. No se acercó, quizás el remordimiento era su penitencia eterna. Un peso que cargaba solo. Rumores llegaban a través de conocidos, bebía en exceso. Evitaba los espejos. Murmuraba mi nombre en sueños según su hermano. No sentí Schadenfreude, solo una tristeza distante. Por el hombre que pudo ser pero eligió no ser. Para mí, la curación fue un camino sinuoso pero propio. Dejé el taller por un empleo en una cooperativa de mecánica en Valencia. Trenes que me sacaban de la asfixia de Castellón los fines de semana. El terapeuta se convirtió en confidente. Sesiones donde diseccionaba el trauma, no eras el error, él lo era. Empecé a frecuentar el centro LGTB. Grupos donde historias como la mía resonaban, amores robados. Familias tóxicas. Y por primera vez, me sentí parte de algo mayor que el secreto. Un viaje a Barcelona. Impulsivo. Me mostró calles donde las banderas arcoíris flameaban sin vergüenza. Y regresé con una semilla de esperanza plantada. En Castellón, la vida floreció en pequeños brotes. Volví a la playa del Pinar no con nostalgia, sino con propósito, corrí al amanecer. El sol naciente tiñendo el mar de oro. Y el sudor limpiaba más que el cuerpo. Conocí a Adrián en una lectura de poesía en la librería del centro. Un profesor de literatura con gafas redondas y una risa que cortaba la niebla. No fue un flechazo, fue gradual. Manos que se rozaban sin pánico. Paseos por el Ribalta donde hablábamos de libros y sueños sin filtros. Eres fuerte, me dijo una noche.
besándome bajo los plátanos. Y creí en sus palabras porque las había ganado. Hoy miro el mar desde mi nuevo balcón en el Grau. Un café humeante en la mano. El aroma de azahar filtrándose en la brisa de mayo. Miguel es un eco lejano. Una lección grabada en la piel. El amor. Aprendo. No es un refugio invencible, sino un fuego que uno enciende solo. ¿Valió la pena aquel beso valiente? Sí. Porque en su ruptura encontré mi libertad. Y en esta ciudad de cruces y olas, camino erguido, preguntándome no si el mundo me aceptará, sino si yo me aceptaré siempre. El sol se eleva, prometiendo otro día. Y yo, por fin, lo abrazo entero.